Sab pem no yog sab pem uas cov pob tsuas uas yog mus rau sab roob Phuas lawm. Yog li kuv thiaj coj peb ib tsoom tshua saib sawv daws peb los saib kom peb pom hais tias sab pob tsuas pem no yog sab mus sab roob Phuas, zoo nkauj kawg. Hnub no tshav tshav ntuj thiab mas zoo nkauj tas zog tas zog. Txoj kev tsheb tam sim no nroog Ncaj no lawv kuj yeej puas yam thoob plaws tej kev tsheb li no lawm thiab. Yog li qhov no rau puag tom Khib Xaj puag tom pob tsuas puag tod na. Vim rau qhov hais tias txoj kev no mus no rau puag pem ces tas kuv coj peb sawv daws los saib, peb sawv daws pom hais tias txoj kev pais tod yog zoo li cas thiab tam sim no txoj kev tsheb lawv kho tau zoo nkaus li cas lawm cov neeg ib tsoom phooj ywg na. Tus ntxhais hluas nkauj no ntxim hlub kawg nkaus na. Hluas nkauj Hmoob ua cas? Hluas nkauj Hmoob xwb ne no na. Koj Hmoob xeem tsi? Hmoob xeem Lauj. Nyob ntawm no. Lub npe hu cas no? Koj lub npe hu cas no? Koj lub npe hu cas? Hmoob los? Ua ces kawm ntawv lawm? Kawm coob los los? Ntawm no yog ntawm uas tus dej Naj Mub uas yog nce nto plaws saum no ntsia ntsoov mus rau sab uas Naj As es yuav ntxeev mus rau tom dej Naj Cuab. Tiam sis tam sim no nws kuj muaj kev tsheb thoob plaws qhov txhia qhov chaw. Ntawm no yog ntawm Nab Nyos uas yog lawv hais tias, kuv sawv ntawm no na yom, yog ntawm qhov lawv hais tias Nab Nyos ntawm qhov kub. Yog li peb ib tsoom soj saib lub roob sab tim no mus rau puag nram qhov nej pom nrad, yog nram uas nim no qab dej Naj Mub na. Nram qab dej Naj Mub zoo nkauj kawg nkaus, tej toj roob hauv pes tim tej no. Yog leej twg ho tau los ncig ua si rau sab ntawm no los nej kuj ho los thiab yom, vim rau qhov hais tias sab no kuj yog ib sab uas teb chaws uas zoo nkauj, toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus na. Peb los cav los txog rau Moos Hom lawm, yog li kuv coj peb nce mus saib puag pem roob pem qhov chaw lawv ua si puag pem no na. Muaj ib co ntxhais thiab cov tub hluas zaum pawg lug puag pem no. Yog li peb ib tsoom soj saib kuv coj peb los mus ncig saib tej toj roob hauv pes thiab saib puas ntsib tej tug me ntxhais ntxim hlub zoo nkauj thiab lawv txawj hais lus na. Yog li no peb ib tsoom soj saib sawv daws, peb npaj siab los mus saib seb puas pom tej tug ntxhais hluas nkauj uas yog ntxim hlub tuaj ua si saum lawv lub roob kho siab saum no. Saum no lawv tis lub npe hais tias lub roob Vaj Ntws, uas yog muaj cov tub ntxhais hluas nyiam tuaj ua si kawg kiag rau saum lub roob no na. Nce txog saum lub roob no lawm yuav pom txhua txhia qhov chaw tag nrho na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15. Ib yam yuav nws no koj puas kam yuav nws? Wb nug tiag tiag. Ib yam tias yuav nws koj puas kam? Lawv tos pab Meskas los lawm. Lawv nyiam ho koj tus aib no, tus pog lawv twb nyiam, muaj lwm pob los tau ne. Tab tus no mas tus no ces nag hmo mas nws niam hais lub li no ces lawv tsis khe nws ne. twg. Tus me ntxhais kuv hais tias koj, tej yog tus me no, kuv twb koj txhob koj txhob tes pom thaiv thaiv ntsej muag koj as. Yog ib tug neeg, yog koj nyiam tus aib no thiab no ces peb mam nrog koj phuab thiab koj me nkawd tham. Ha, khwv zoo puas yog? Ces lawv xa koj mus kawm phas xas Askiv xwb, kawm ntawv no ces lawv tsis kawm, ntawv Nplog no kawm tas tsis muaj tsi. Tej tus hluas nkauj no ntxim hlub thiab, tej zaum muaj hluas nraug na, tus hluas nkauj no. Os, nram ua nyim na, nram ua, nram zos xub yuam los, nram zos nab yuam los. Os, kuv nco mas, kuv nco mas. Ces wb, koj nco na, thaij li koj ces wb xa kiag qhov no lawm ces wb muab lwv kiag qhov no xwb, koj nco ntsoov. Tus no mas muaj hluas nraug na ces dab tsi os. Hluas nkauj Hmoob. Yog muab ua, muab yog tus hluas nkauj, yog tus hluas nkauj yog ib lawv saib na, koj puas nyob hauv ko na? Tus no muaj ntsis khwv tus no, tab tus no mas nws muaj ib tug ob tug hluas nraug los ces nws tsis yuav. Nws khwv koj na, nej puas khwv mas? Lub uas nej tuaj nres tsheb ntawd na, ib puas ua lub me ntawd tseem yuav ua lub loj tom no, lawv ua tab laj me ntawd kuv tsev twb ntawd xwb ne. Los sawv ntsug thaj, los sawv nrog nkawd tom no. Sawv thaj nrog nkawd. Tsis tau fev li os, peb tsis loo fev li os. Nej ua si lom zem ne. Sawv daws thaij, sawv daws thaij mas. Peb leeg sawv daws thaij mas. Tab sis mas nws nti li nti xwb. Txhob nti nti mas, ti ti zoo mas. Los nrog nkawd thaij. Kho koj cov plaub zoo thiaj pom nej zoo. Nws sawv zoo dab mas. Sawv koj yuav cas pom na. Xu cas na, tsis txaj muag li hos. Nej peb tug ko yog Hmoob Xyooj tas huv puas yog? Ces nyob Nab Yuam tuaj tas huv. Ces ua ib tug lub npe cas, tus lub npe na? Tus tom no lub npe hu cas? Lias. Tom no yog Seej yom, Seej Xyooj yom. Seej yog tus nruab nrab yom. Tus tom no ne? Ntxawm. Hu Ntxawm. Koj yeej phim npe Nkauj Ntxawm kawg nkaus thiab. Yog li nej puas kam qhia nej cia li xav. Seej, koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? 14. 14 xyoo ntau, tsis tau txog 15 xyoo. Nej peb tug ko puas tau tham rau hluas nraug ib zaug hais tias tus hluas nraug no nrog yus pw los puas yog nrog tus hluas nraug coj yus mus ua si qhov twg li? Tsis tau li puas yog? Koj txhob muab nug tej yam tas tas ko me. Ua nug kom tas tas no rau qhov lawv cov tij laug tias mas lawv nyiam cov tsis tau muaj hluas nraug xwb. Ces ib yam tias yog nws nyiam, peb tug ko nws nyiam tus twg no nej kuj yeem thiab los nej tsis yeem mas? Yog li nej puas kam qhia nej cia li xov tooj? Ok, thov tus lej xov tooj. Yog li ok na. Ces sawv, txhob tham tham koj. Ib yam tias koj phob thiab koj me nkawd yog tias ab nyiam koj, kuv mus nrog nkawd tham no nkawd hais cas? Ntxim nkawd hais puas nyuaj? Tej zaum tsis nyuaj. Tab sis tsam koj phob thiab koj me nkawd kam ces ntawd koj tsis kam ne? Koj kam los? Kuv Kuv twb muab duab koj saib no yom, koj puas nyiam no thiab mas? Koj nyiam no thiab los? Tsis yog tias hnub yuav mus Meskas rau muab peb pov tseg ces los ces tsis liab peb noj mov ces peb cem ntag. Thaum uas yus tau zoo na. Thaum yus tau zoo na. Ob tug no tsis hais txoj hmoo li os, peb tsis hais txoj hmoo li os. Peb yog ib co Hmoob, txhob hais qhov txoj hmoo. Wb mas neb txhob txoj hmoo li. Thiab txhob muab koj cov plaub hau ntim mas. Twb tsis tau pom ib qho tseeb tseeb li lawm. Es kuv rov qab xam phaj koj ib zaug ntxiv, txhob ntxiv, kuv nug rov qab nug sab dua. Ib yam tias ib ntsis yog tias tus aib ntawd tias nws ho nyiam koj ne, koj yeej nyiam nws tiag tiag thiab los koj dag xwb mas? Yuav tsum hais hos, hais tawm plaws yus lub siab hlo. Yus hais yus xwb. Ib yam tias yog koj tsis nyiam nws no ces kuv tsis xa rau nws saib na, hais yog koj tias koj yeej nyiam nws thiab no ces kuv mam li xa, kuv mam li xa koj rau nws saib. Ces thaum nws nyiam koj lub no ces yog nws nyiam koj ces kuv laib mus nrog koj phob thiab koj me nkawd tham li os. Tsis qab tes txhob tham. Yog nws tsis nyiam los koj li, tab sis xum mus tias yog nws nyiam kiag na, thaum nws nyiam los koj yuav hais cas thiab na? Thaum yuav nrog koj phob me tham koj puas kam na? Kam los, kam no seem kuv hais koj, koj tig los koj txhob tes thaiv, thov thaij koj ib thaj, peb thaij qhov kom zoo, peb qhov zoo nkauj xwb. Li koj tus laib na. Tus no ntshe tsis yog, tsis yog, tsis yog koj muaj hluas nraug los? Los, tsis yog koj muaj hluas nraug los? Tsis tau muaj los? Tsis tau muaj los thov tshem koj sab tes ib npag soj. Yog, tshem koj sab tes kom kuv pom koj tseeb ib npag soj. Tus hluas nkauj no nws tus no tseem yog me nyuam hluas nkauj xwb ces lawv tseem txaj muag tsis tau peev xwm na. Nws tsis tau peev xwm li ces yog li ntawd no peb ib tsoom phooj ywg soj saib yog hais tias leej twg ho txaus siab thiab no los ho los nrhiav nws ntawm zos Pha La Veej no yeej nrhiav laib yam nkaus na. Tus no kuv paub nws zoo hais tias nws niam nws txiv nyob rau qhov twg thiab nws nyob rau qhov twg thiab nws yug rau lub zos twg, tus no kuv paub zoo heev na. Tus lub npe hu Seev no. Muaj tes thaiv ntsej muag tas li xwb, tib tug neeg zoo nkauj na. Txhob ntawm thaiv ntsej muag mas. Seev, tshem koj sab tes ib npag kiag soj. Tshem kiag ib pliag xwb, pab mam li 5 vib nas this xwb. Ok, koj puas kam? Los. Yus puas xav yus yog tus neeg zoo nkauj, yus tsis hais qhov txaj muag na, peb txhob mam tam sim no na. Peb cov thaij ces peb cov thaij, hais lus ces hais lus kiag xwb. Ces leej twg txaus siab yus ces los ces pais xwb. Them nyiaj yus niam txiv ces pais xwb. Yus ua neeg nyob yus yuav tsum tau muaj peev xwm me ntsis thiab mas. Los ua rau dij twb mam ces tseem raug hluas nraug muab yus tso tseg peb tug thiab no yuav ua cas lawm. Cov hluas nraug muab mos twb cov ua tshuaj nees xwb na. Twb paub hais tias yog kawg ne, ces ho muab tes thaiv tag npaum mas. Koj sim hais ib lo lus, koj hais ib lo lus rau hauv no rau tus tij laug ntawd hais tias, yog tias koj nyiam kuv thiab no ces muab tsis mam li sib tham, kuv yeej txaus siab rau koj no. Hais li kuv hais no xwb mog. Hais nyai nyai xwb ne. Qhov no qhov hais nyai nyai xwb ne. Ces tus aib no mas yog tias ib yam nws xa nyiaj li yog 5000 dollar los yog 10000 dollar rau koj niam lawm ces los, thov tus npawg hu. Ha? Tsis hnov lus. Ua cas tsis hnov lus los? Muaj lub maib ntawd thiab. Ces ib yam aib tias kom ua, xav nrog koj tham, kom wb nqa xov tooj rau koj yom. Hu kiag rau aib li no.